itu Bang Kredit? Bertempat di mana? Roti dalam ketapang. Dari dulu sudah dibilang sayang, sudah dibilang setengah hati si buat apa. Eh bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, ada apa nih rame-rame di Teluk Naga? Nggak tahu apa ini lagi bikin acara? Oh, jadi lu punya acara, Bang? Oh jelas bang. Eh bang, kayu gelondongan coy centada pakainya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat Teluk Naga kudu permisi. Oh, jadi gue disuruh permisi, Bang. Oh jelas bang. Eh bang, di atas meja ada plastik isinya tahu sama tempe. Kap. Eh, sengaja gini hari gue kerja berisik nih, gue pengen kasih tahu rombongan dari Robongkal baru sampai. Oh jangan, rombongan dari Robongkal baru pada sampai. Iya bang. Eh bang, anak buaya mencari makan meletak ya waktu pagi. Budaya kudu kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Oh, jadi budaya kita lestarikan, Bang. Oh jelas bang. Eh bang, tajam-tajam ujung peniti lidah buaya sangka melati. Cakep. Beribu zaman boleh diganti seni budaya jangan Oh sampai jadi mati. seni budaya jangan sampai mati. Iya bang. Eh kalau dari Tangerang ke Dibin Mata cari menantu. Pasang kuping lu terang terang. Dulu nih jagoan dulu satu persatu. Oh, jadi gue suruh pinjam jagoan lu satu persatu. Oh jelas bang. Eh bang, ikan bawal dari kali abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan-awan itu 1001 berapa banyak abang punya ikan akan keluar. Oh jadi lu pengen ngadepin jagoan gua satu persatu. Iya, Bang. Eh bang, ikan teri ikan cuan yang lu kenalin gua punya jawara. Lu punya jawara, gue juga punya jawara bang. Mana bang, gua pengen lah jawara lu. Eh bang, kenalin nama gue si Dadap yang punya wilayah Teluk Naga. Oh, jadi nama lu si Dadap yang punya wilayah Teluk Naga. Oh, eh bang, gue punya pantun untuk Bang Ahmad. Oh, jadi lu punya pantun untuk Bang Ahmad nih, gue terima sekarang juga. Eh, apa itu tuh mati? Lihat perahu lurus jalannya. Mek jagoan yang mati ini di jurus andalan gue bang. Mana bang, gue bang lihat punya jurus andalan. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang tidak sama kuda yang lain. Satu dua si kuda lari. Sayang disayang tidak sama kuda yang Eh bang, gua masih punya centeng satu lagi bang. Lu keluarin, masih punya centeng satu lagi. Satu dua gampang dicari. Ayo nih lawan gua. Gua bang. Kesalahan nih lawan gua. Oh jelas bang. Di dalam Bang, kenalin nama gue sebagai yang punya wilayah Robongkal. Oh ini bang bagi punya wilayah Robongkal. Jelas bang. Bang kenalin jali dilakukan sayang. Teluk Naga. Oh, jadi lu yang namanya Bang Basir yang punya wilayah Teluk Naga. Iya bang. Bang, gua punya pantun buat Bang Begi. Apaan tuh? Coba kartu sini kartu, botong bong kayak cakep. Hari ini dua jago penju, bikin tonton orang Teluk Naga rame-rame. Oh, jadi kita pengen tonton orang Teluk Naga rame-rame. Iya bang. Piring tiga sama ratanya. Sayang disayang tanam selasi di alun-alun. Saya ditinggal apa rasanya sayang? Apa rasanya makanlah nasi gak mau turun. Eh bang, bang, gua masih punya centeng satu lagi bang. Mana bang, ambil lah centeng lu bang. Eh mana nih lawan gua bang? Gua bang. Jadi lawan gua bang. Oh jelas bang. Eh bang, kan ini nama kita Dadap yang punya wilayah Teluk Naga. Oh jadi lu yang namanya si Dadap yang punya wilayah Teluk Naga. Oh jelas bang. Eh bang, kenalin nama gua siapa yang punya Rawa Bengkel. Lu jadi nama siapa yang punya Robongkal? Oh jelas bang, gua kesini untuk menghancuri lu punya kelompokan. Lu pengen ngancurin kelompok gua lawan gua dulu bang. Oh gua jadi lawan lu. Oh jelas bang. Gua punya pantun untuk lu. Bang, beli pete di Po Indri. Cakep. Po Indrinya lagi goreng bakwan. Cakep. Jangankan lu sendiri, ma babe lu yang gua lawan. Ma babe gua pengen lawan gua dulu bang. Oh gua jadi lawan lu. Oh jelas bang. Sekarang juga gua hadapin lu. Ini main palang pintu, ini nanti bayarannya siapa yang mau bayar ini? Panitia ini waduh. Padepokan Pecah Lima Nusantara untuk merapat ke samping sebelah kanan panggung. Sekali lagi buat Apache, Apache dan Pecah Lima. Padepokan Pecah Lima, silakan untuk merapat ke sisi panggung sebelah kanan. Diri di gunung jatuh di danau. Apache, Bang RT Wani. Hati bingung bagai di gunung. Hati bingung bagai di gunung. Dan sama Siap-siap, sekali lagi Apache. RT Wani Apache. Setelah itu dilanjut Padepokan Pecah Lima Nusantara untuk merapat ke sisi kanan sebelah panggung. Awas. Hut. Ayo. Hut. Hati-hati. Iya, dia mengeluarkan debusnya dikit. Ya. Hut. Iya. Alot juga ini. Is. Hut. Iya. Slow motion ini. Lihat tuh jawara sama golok kayak digini-gini doang, Bang. Wah. Ngeri kita ngeri. Oh. Calon-calon jawara kita golok digini-gini doang, Bang. Udah kita kayak- mengeri bomlak doang kaki. Udah kayak orang nyapu ya. Iya, kena kiong kayak bomlak kita, Bang. Aduh. Woi. Hati-hati, Tong. Wah, ini golok banyak apa stoknya ini? Hati-hati, Tong. Gua keluarin macan gua nih. Ah. Awas. Ya, kembali lagi diinformasikan buat Apache. Apache disusul lagi dengan Padepokan Pecah Lima Nusantara. Ayo cepetin, Tong. Ya habisin ya, Tong, udah habisin. Habisin ya udah. Ya habisin ya udah. Ya. Ya, terima kasih buat Angka Putra Wijaya.